Kidamtang Tereponi Pai Krihiniar ni Sarsing Teron Langkung Habe Auditorium Holalong Karbilo Charlia Song Tirikama Maya Hinpen Kangdang amai kangni Bangso Maya Lo Desoi Teron aphan Chedon Sarpen akimi kongchunbang arpu kepek. We stand for oppressed people's struggle puat happy and ponsi Karbilo Charlia Song Tirikama Maya Hinpen Kangdang amai kangni pon. Bangso Maya Long Karbilo Charlia Song Tirikam amai phu Thompson Rong Pipen Mai Chari Ponsi Mai ke phalam thela pen aluhi ke pachinia por bidisar lai chaning leng pen sia por en ponlo Maya Long aluhi aman pen Karbiang Long Autonomous Council EM Madhuram Lekthe Lumbajong Block Education Board Chairman Salawar Be Jinfed Board Chairman Tungthang DSU amai phu Dhiraj Dipusa Gorkha Students Association amai phu Suresh Chetri Khasi Students Union amai phu P Ratani lapen abarim KSA amai phu Vidya Singh Teronatum Chetong Dunsi Maya Long RDP dun Bangso Maya Long Sumiti mong aphan anti KSA pu hok ponsi KSA kongchunbang arpu pen pesun pontuklo Alar Desoi Teron aphan si akimi kongchunbang arpu ratchedon sarpen pek ponlo Niltum bangke KSA Lamding Road committee lo Ladang Central Committee ajak ding klui pen niltum General Secretary bangke lagi NT KSA tak NT KSA asai se claim pen kapre KSA pen decision kian along tin sedemi alang ke fail dun phan se alang claim pon lo pini ala so joine pen pini kangdang mai chepha pon si alang phan bangke KSA arpu pen pasun pon lo KSA arpu pasun pon pen alang pini ne thaning tung bangke asitin district committee asitin branch ba unit lo ke claim abang phutuman setame pini pen abangke KSA Lamding Road General Secretary ke Sumit Timung Kalilo Pusinal tuma thengno panel tum than paklar panlo kangdang amai Central Committee hinpen labak somai ke pathik pon nili nak chetong dun pani garok pik pini da lang litum Karbiang Long aparman Karbiang Khai aparman mesen alang litum kaching wa jing sai padu ponji lapen ke Karbilo Charlia Song ke claim ke dam nei ko pima lahai katu ka belang itu pini kaching wajing sai padu pon pini ahok peda bangke da kalui sarpo ele tu kaching onai Karbiang Long Autonomous Council CM sar pan selang itu kachang pon padolo alang li borpung tarapung phala da ele tu makhai tum ko comment tu penane kisung ke pho ke tunang phala so ka pajong ye phan pini to waranong ike som labang so chitong nako alang li ke som labang so mai tu nako mat alang li pini dak KSA Central Committee extended a meeting along bangke nili phana pingkhat lo nang li le chitong mo kadu ga welam thanon nili phan nang pingkhat teng si pini dang nili nang chitong mo News Report Karbiang Long Live